joyfully, we are going up. We're coming to His presence with joy. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up. We're coming to His presence with joy. God has said He dwell in the presence of His people. He is seeking those who worship in the Spirit and in truth. With our hands lifted up and our mouths filled with praise, we're singing and dancing in joy and celebrate. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up. We're coming to His presence with joy. God has said He dwell in the presence of His people. He is seeking those who worship in the Spirit and in truth. With our hands lifted up and our mouths filled with praise, we're singing and dancing in joy and celebrate. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up. We're coming to His presence with joy. Hallelujah, hallelujah. We enter His presence with joy, joy, joy. Hallelujah, hallelujah. We dedicate our hearts to the Lord. God has said He dwell in the presence of His people. He is seeking those who worship in the Spirit and in truth. With our hands lifted up and our mouths filled with praise, we're singing and dancing in joy and celebrate. Joyfully, joyfully, we are going up to dedicate our hearts to the Lord. Joyfully, joyfully, we are going up. We're coming to His presence with joy. Hallelujah. Yele oli oli le mamalo le tua amene. Se awe te folinga faya ina. Ole manu malo olo oya Yesu Keriso amene. Come on church, amen. Amen, amen. Let's sing this next song. In fact, talitali le sivayenga. Say umanaftangi siona umaile tutonu. Hallelujah. Come on, let's sing that next song. Suma le poto yoluma Yehova oyo aula efaia Ofo atuma failo te alofa Yahweh Ololele wolele ai Alofa tuno amangalo ai Uamalie o manao Yahweh Suma le poto yoluma Yehova oyo auna efaia Ofo atuma failo te alofa Yahweh Ulolele wolele ai Alofa tuno amangalo ai Uamalie o manao Yahweh Yahweh Umea umai fai manava Silima alalama Ile pule imeu malava Yesu O te alofa
poto yoluma Yehova oyo aunae faia Ofo atuma faio te alofa Yaoe Olele wolele ai Alofa tuno mangalo ai Uamalie o manao Yaoe Yaoe Umea umai fai manawa Silima alalana Ile pule ime umalawa Yesu O te alofa Yaoe Ua besele pesefo Wana oe Yesu O te alofa Yaoe Toe foi lavado Lelele Tanto me pensa fantasia, Jesus. Hey, hey, hey. O te alofa Yaoe Besele pese fo, Ua besele pesefo Wana oe Yesu O te alofa Yaoe Toe foi lavado Lelele Fataunu o manatu Mafua Sili ala wetua, hallelujah. Atania uloma malu Malomana Atania uloma malu Malomana Ote alu atuma le poto. Te alu atuma le poso yoluma Yehova oyo hauna e faia Ofo atuma failo te alofa Yaoe Olele wolele ai Alofa tuno mangalo ai Uamalie o manao Yaoe Yaoe Umea umai fai manava Silima alalana Ile pule ime umalava Yesu O te alofa Yaoe Ua besele pesefo Wana oe Yesu O te alofa Yaoe Toe foi lavau Ilelele Yesu Yesu O te alofa Besele pese Yaoe fo. Ua besele pesefo Wana oe Yesu O te alofa Yaoe Toe foi lavau Ilelele Fataunu o manatu Mafuafuanga Atania uloma malu Malomana Atania uloma malu Malomana Atania uloma malu Malomana Hallelujah! Yes! Oh, yes, Jesus is the winner, man. Amen. Fa mai tātou te alalanga ia Ioba le lalo langi uma. O tātou au auna. Fa mai a tātou alalanga. Alanga fifia ia Ioba. Fa ia Ioba le whawhitai. Ave ia Ioba lau pati pati. Ave i le atua le tātou pese le nei tai ao. Amen. Enter his gates with thanksgiving. Tātou te ulu ia nolo toa ma le whawhitai. Tātou te ulu atu I whaitatoa ma le pese ma le vi inga I le nei tai ao. Hallelujah. I love to see it. Fia wa tangata I pese lai manu malo. Smile. Fia I le li. Hallelujah. Praise. Hallelujah. Malo pastor. Amen.
A psalm of thanksgiving. Shout happily to the Lord, all the earth. Serve the Lord cheerfully. Come into his presence with a joyful song. Listen, realize that Lord alone is God. He made us and we are his. We are his people and the sheep in this gate. Enter his gates with a song of thanksgiving. Come into its courtyard with a song of praise. Give thanks to him. Praise the name of Jehovah. The Lord is good. His mercy endures forever. His faithfulness endures throughout every generation. Manayar salamon na selaupa. Maya alalanga ya Yova le lalulangi uma. O tato au na Yova. Waya faya tato mona. Waya faya tato te pati ma tato ulu ati ono lotoa malevi inga. Amen. Tato te pese atu ya te ya le pese fo. Fa manui lo na suafa. Awai le Yova. E fa va ulava lo na lofa. We love to be in your presence. We welcome you into our hearts. We come before you with the heart of thanksgiving. And we shout cheerfully. Our God reigns forever. Ole tua, e whababau, olo walofa, e whababau. Yes. Matulau pati ya te iele tai alane, because he is our God. Ele o mamao. Tato te ulu yono lotoa. Pese malevi inga. Si ato tato lima ile tua le nei tai ao. Fiolo wanganga yo mato wanganga se yo mato whamanu o ba oeo le tua lavo le anganga haba ia. Mato te alalanga fia yo luma. Mato te o mai le nei tai ao e mato o lo nuu. Wa e whaia i mato. Mato te whamanu ia te oe. Si ato tato lima tato pe pese atu le nei tai ao. Pese sao nia le pese tato pe pese atu ai. Ulu fale ona lotoa. Ona fai toto amale pese ia leo tele. Ulu fale ona lotoa malevinga. Ona fai toto amale pese ia leo tele. Sisi olima iovinga matau
Tapwa ile tuan le chayao. Allah ngai le binga pese lau pese. Amanu ko shoto ko makasasa. Yes. Oh. Shut up, shout the makocho. The mama soa. Shout cheerfully. Our God is reign forever. Oh, yes. Langar manumalo. Langar binga. Oh, shotsora mama kashata. Oh, koshot. Mama sata. Ma jote bala au. Ma jote alanga. Ma jote ulu le chayao. Ile langa fifia. We shout. Picture koto. Mama sata. Oh, shota. Glory, glory. See
choche ala langa yes Hallelujah, Hosanna. Hopefully my Glory, glory. Yes, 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 Lord, Mama Kochochola. Hallelujah. Praise your name. Yes, Fafchai, Fawau, the Tato, be Inga in the late Chayao, Mayo Tato, Wanganga, Mamolia to Yonaluma. Yes, Lord, go Maka Shachalama. Yes, God, sorry, Maka Shachalama. Chola mama mama kashachara mama mama. God, praise. Hallelujah. Kashara mama. Yes, we're here to worship. We worship you. Worship you, Lord. Yes. Yeah, amen.
Let's honor him in worship. Sua mamanda macho te vi oi. Yes. We open up ourselves to you. Macho chupu, macho.
Feel free to worship. Tamatotoria mako sota. Shiko potoya. Lo mama so. Alanga ilitayao. Our King is here. His name is Jesus. Oh,
worship this morning. Papa Kosotoa. Yes. Oh, so hallelujah. Oh, Eba Yoy. Eba Yoy. Eba Yoy. Kosoto Mama Kasa. Kosoto Mama Kasa. Kosoto. Glory, glory, glory. Trust God is with us. Sing hallelujah. Pese hallelujah. Olo fio ya chacho. Yes, Lord. Glory. When we sing hallelujah, say praise Jehovah. We praise, we honor you. Ewinga yung matulola. Matu bepese achi achi ai. Hallelujah. Hallelujah. Praise your name. Lala mana o na ilo loto walau ai le tu el tayala ne na si ilo lo lima ile tu fa malolonga si ilo lima ile tu a si ilo lima ile tu tala tu ya ilo loto tala tu ya ilo loto. Open your heart. Open your heart to Jesus. Ela talo mo oil le tayao.
After Yesu lo whamalolonga nei tai au. After lau pai e whaapitoa mo I lātou si o lātou lima I a te ai. Kersiano o le pua ngā lea sa vali e le kersiano. Tangata whanau fōwina. Matala tu spai o le pua ngā mā sangia e vave o na mawai. Ai mana o e vave o na mawai le pua ngā lana. Au e te vaai le pua ngā. Whatever problem you go through, au le alu e lo ma fau le whawhita uli le nā. Don't look at the problem. Now when you open your heart to Jesus, mention Jesus in your prayer. Tango e tau le suafa o Yesu. Le suafa o Yesu. Le suafa o Yesu. I le suafa lea o Yesu Keriso. O lea tua pule ao. E ona le file mumoni. Haftai lau whaamalolonga. Whaafitai mea lofa o louanganga pa ia. Thank you, Lord, for deliverance. Thank you, Lord, for deliverance. Thank you, Lord, for healing. Thank you, Lord, for miracles. Tango le pati o lima I le atua. Ai pati le atua, whawhetai le atua. O le tangata whanau fōwina. Na whanau tātou e lea nganga. Ia pupula mata o tātou nganga. Whai mai e le whatusa ina. Le pua ngā masangia. I le manuia mamafa. Saunia e le atua mo tātou. Aftai tamai nei tai au. Aftai e. Wa mato ulu I lo mamalu. Ona o le alo whatunoa o lo o ia Keriso Yesu. Aftai te whaamala malama ia te matou lau tala lelei. Lau upu moni mo I matou. Tuina atu lau kalesia. O ai waf o mai le nei tai au manau miel tatalo. Matou tu inatu I lau upu o tangata. Na ia lātou la ngona lau upu. Na ia savali le whaatua moni e leo manatu o le tino. Father, we thank you for the privilege to be in your presence. We love you, Lord, in Jesus' name. And everybody say amen. Tātou alala mai lalo whawhitai. Auni lau loto mo le upo le atua. Talo. Tu inatu I tātou I le atua. Whawheilo I atu nei tai au. Whele meo loo e alala mai ai ma e tāpua I mai. E so se tua le laulangi le LEM Worldwide. A whailo I atu nei tai au. Tātou fo I tātou iai le nei tai au. A mawhana nei le nganga o tangata I le nganga o le atua. Hallelujah. Vi ia le ali. Vave ia o naru ese le meo le ngona. O le tino. Pe a e o I le mamalu o le atua I le nei tai au. Ta lofa atu fo isunga I whawhengainga. I ia le ali whaletua, le au matutua, ma lole soifua manuia. Ea, la a. A tātou launga.
Ausul pese la fai pese. Ia ona. Pena leo la ungo nei taiao. Pe la ungo mam. Ia, hallelujah. E pese. Pese statou pese ia tuarua e unga la unga mam. God bless you. When I know some wonders, consider all the works thy hands have made, and I see the stars, and I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And Christ shall come with shout of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart, then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. Sing how great thou art. My soul sings. It sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And then say, te oe, lo li faola. E stili, stili lava oe. E stili, stili lava oe. E pense ai olona. E pense ai olona. Ia te oe, lo li faola.
you, Jesus. Tātou talo. Vi ia lava oilo mātou atua. Whaafitai i awa noa lelei. Mātou te o mai whaatasiai, mātou te mafuta ina lo wanganga pa ia. Whaafitai lau upu o le a fola ina mo i mātou. Whaafitai fo i le loto ma le talinga e talia ai lo wa o mai a te i mātou. Tui nātu le mea whaingaluenga i lo a au. Whaia lau fina ngalo ai le olo uloto. Petalai oe a o mai oe mo i mātou. Ina i o mātou sawa vali e tusa mauala. Whaamanuia lau tino keriso, whaamanuia lau e kāle sia o i tono nei whale. E mai se fo i lātou uma o mai moa mai le online. Whaamanuia i mātou uma lava ta i to atasi ala i lau upu. Ia ia te oele vi inga e whaavavau. Tātou alalanga mai, amen. Amen. Ia whaafitai au whai pese. Thank you, Jesus. Amen. E le lei le atua. I taimi umalava. Amen. Vi ia le ali. Ai mai le Ioane nā mua. Oi, malo lava Australia. Fatalo fatu ia solo ma la tau yo o lo atu Pea sa tau na watu te o mai nei. Hallelujah. Mele ele le upu ale atua o tātou e whaavai lunga o le papa. Po a lava langona ma manatu o le tino e le malue ina le tangata o le atua ai talo whae la ia lātou fo ia ino le whai mai le mua le Ioane. Mua le Ioane lua whai upa sifuru ona mai sifuru fitu whai mai. Awa o mea uma lava o i le lalolangi, o le tuina nau o le tino, ma le tuina nau o mata, ma le whaalia lia o le nei o langa, e le mai le tamaia, ai mai le lalolangi. Awa o le ama vai atu le lalolangi ma ona tuina nau. Ai na o le lava na te whaia fina ngalo o le atua, e tu mau e whaavavau. Whatalo, whatfo e stato tinalea mai Samoa, ia kilisi vi ia lava le ali. Ngalo no winga la le tala. O mea uma leile lalolangi. O le tuina nau o le tino, o le tuina nau o mata. E le whaapela te whai atu, e le anga le lakapi. Se itu lo pe le anga lo ofu nai ofu. Ai e mana o mea le tino, tuina nau o le tino. Ngai le alu le ofu le langi. Mea nana, maanga sala i tamu ma eva. Ono le tuina nau o mata. Ai whai mai, na la le lava. Ai le ima maa i la ua. Awa fo i la e whape na le anganga. E le mana o mia e le anganga se mea o le tino. O le taimi e alua i le anganga. E tu u ma tupe e ao ngā la tupe. A o tupe. Ia, o le tuina nau o le tino. Whaataua i le ofu. Ti ngana tere na ofu. Ai sanga whaataua. O mana onga o le tino. Ia le ali. Ai o lo le taimi e alua i le anganga. E alua e le se mea e ave. E alua na o ia. Whape na u male ulua i tangata. A o ia i le amatanga. Whai mai e le i lava. Ai le i mama. Nona winga e matua le mana o mia e le anganga se mea o le tino. Mea la lea, vi ia Yesu, ia, o le mata foi wa le moea ia les. Ia le foi la wa uma le mana o le mata wa. O au. Se ilonga ta alo manu Samoa, ia fata o fia mata, ia tato atunu. Awa o tele fia me o la kapi. Se ilonga e ta alo ia tato atunu. Na o fia mata le langa o Samoa. Ai o tele i mata la nei langa e leise taimi o te mata ai. No winga.
Hi nganga whai mai lo mata, ka whia maka maka, whai mai lo kingo, ka whia maka maka. Ai whai mai. Langa, ai whai mai ala uanganga, le ai. Pa mua lava Yesu, a wae ma vai le lalo langi, ma mea uma o iai, a o le na te whai ale fina ngalo o le atua, e tu mau e whaavavau. Me la lea e le tatau lana e moe mai. Whai fo i la o iai le si lai sa tatau na sau le lotu, a lai ua moe, ona o fia moe, ia talo o whai. Ua malo ai le tu ina nau ngole mata. Ai whaafitai nasa e mata. A nai lava pula mai mata o lo wanganga. Hallelujah. Ia vi ia Yesu. Whaafitai ua tau mai lo whaia ina statou au iau. Tatalo a Yesu whaamalo atua latou mawhau mo latou loto. Ia maua me fo ilele malolo al tamali. Ia sili au o tatou au le whaino. Stamai tatou. Vi ia Yesu. O le te lea ia le tusi. O le luka esfulu iwa. Le watasu kasi. Aula. O te fia whaitau ina uma tele o nei whai upo le tusi lea. Langa o te la unga uma ia le tusi lea. O le luka esfulu iwa. Le lala a matara whaitau mai le esfulu tasi. O ile whai upu. Tope atu ala whaitau. Whai upo e tolu. E tolu se fulu. Uma. E anta au file ina e to e si il tolu lima. E langona lava e te whaitau le o tele. Whaitau le o tele whaatasi maa. E langona fo i e whaitau le mu. A whai fo i e lau tusi pālangi. Whaitau lava i te tonu i ate oi. O le mānai e o le tusi lea. E la unga tua i lava i ate oi. Whaitau malou langona. Whaitau whaatasi maa nganga pa ia. Nanga le lope uma lo te whaitau ngā tusi. Ia uma lo matatou la unga. Tatou whaitau whea wa. Whai upo sfurutasi, luka sfuru iwa, sfurutasi anga il tolu sfuru. Ento e si ile il tolu lima. Wala tau whaalongo i nā mea. Ona toe whetalai atu le o ia i le whata oto. Ina ua lata ia Jerusalema. A wafo i whate i lātou o le a whaalia loa mai le mālo le atua. Ua wala au e ia iana au na e toa sifulu. Ua avatu ia te i lātou mina. E fuanga fulu. Wa whai atu fo ia te i lātou, tau te whata wai se ia outo e sau. Wa toe fo i mai o ia ina ua maua lona ao, e whai ai o ia matupu. Ona whai ane ai lea, ia wala auina ia au auna na ia avatu i ai tupe. Ia o mai ia te ia, ina ia i loa e ia taito atasi i la, ina ia i loa taitasi a lātou whaatau, po ua whaapewhea. Na whai atu lea o ia te ia, ua lele ia, le au auna lele ia, ua e wha maoni le mei titi lava, o lea ia e pule ai a ai e se fulu. Ua whai atu fo o ia i le nā, i nā pule fo ia oi a ai e lima. A wana o matau lava ia te oi, a wa o le tangata whaingata, wa e a ele mea na e le tuuina i lalo, wa e sele foi i le saito e te le i luluina.
Se ale mea na ele avatu ai la a rio i le fale fata wai tupe. Po ua o sau ona o mawai lea a toa malona taui. Wala tau fai mai i a te ia, lea li ie, wai a te ia mi nai fuanga fulu. Pei taio i lātou ua whai au mō lātou fili. E na le mā whawhai o na whai o au mō lātou tupu. Ia o tau tai mai i nei mwhasioti a te i lātou i o uluma. Wa lata i ai pe te whakem pe tānia i le maunga o olive, lona ingoa. O na a awa tule e ia o na so, e to alua. Pai upo e tolu lima, ia whaasolo mai fwoi tātou wha mole mole. Wala tai mai i ai i a Yesu, wala tau lafo, la tau ofu i lunga i tamai a sini. O na la tau whati e ti ai leo Yesu. Wala talata ia ua i le hifoa i o le maunga o olive. O na afua i leo le oli o le au so o umai toa tele. Wala tau i vi i atu i le atua ma le leo tele. A wā o vāwenga uma na va aia i la tau. O na whai mai lea ia te ia o isi o le au wharasai o mai le motu o tangata, lea o a oe, ia ea o a i atu i au soo. Wala talata ia, wa sila fia e ia lea ai, o na tangi ai lea o ia, wa whapea ane, ana e iloa o oe lava, i le nei lou lava aso, o mea e te manui ai, a o le nei ua lilo ia te oe. La tau te whaangatasi fo ia te oe male ele, a toa malau whanau i te tonu ia te oe. La tau te le tu ua fo i se maa i lunga o le tasi maa i te tonu ia te oe, wa ua le i loa e oe o na pō wa sia mai ai oe. Wa whaapea atu ia te i la tau, wa tu sia o lo ufale o le fale te talo lea, a ua o tau whaia maana o e whao mea. Wow. Aile i maua i la tau se mea e whai ai, a wā ua nau le nuu uma i le fia whaalongo atu i a te ia. Ia vi ia le ali. O le tatou la unga le na. O le tusi a toa lea. O lo o iai le tala. I le wha o la tanga. I le wha o la ina o le a inga o sa kaio. Ia ma le wha ta oto. I le mina. Ia ma le malanga wha atupu a Yesu i Jerusalema. Ma le wha mamaina e Yesu o le malu malu. O le tusi a toa lea. Vi ia lea li. So o te fia wha maa losi la i lo tātou a inga. I le nei aso maaso umalava. Ia e loto tele. E wha mamaa o e lea tua. Wa tātou iai i taimi o le wha mamaa ina langa wa lata mai lea li.
O le tala atoa le tātou whaitau wai. Ma nei ai o le whai upu le asfulu maltasi whai mai. Wa lātou whaalongo i nā mea o na toe whetalai atu lea o ia i le whata oto. Ina ua lata ia i Yerusalema. O le winga o le tala, ina ua uma na whai atu Yesu manatua whai mai. O le malanga lea Yesu, o lana malanga muli lea Yerusalema. Ma alu atu ai e whaatino le perufetanga lea o lana malanga whaatupu Yerusalema. Ia ona o ai lea o ia i leoti. O lana ui mai la lea Jericho e o Yerusalema. Whai mai na iai le toi ina o Sakaio. Ia whaatulo leo Yesu ia Sakaio. Sau ilalo. O le aso nei o te iai lo fale. Ia na o loa lea o Yesu ma Sakaio lo na fale. Whai mai ua mui tangata ia Sakaio. Ma mui ia Yesu whai mai. Sa le ta tawa na alu i fale o la tangata ngasala. Ai whai mai ina walu atu Yesu le fale o Sakaio. Whai mai ia Sakaio ia Yesu. O le aso le nei o te tufa tuaia o mea mae mātitiva. A whai foi o iei se tasi na o wanga leanga iai. O te tau i atu taifa. Whai mai loa Yesu. Ua o mai le wha o la tanga. I le ainga nei. A wā whai Sakaio. Mātalii o Aperaamo. A wā ua sau le atalii o le tangata. E sa ili ma whaola i lena le iloa. O le winga la le whai mai ina ua whaalongo la tou i le tala le a Yesu. Ua o mai le whaola tanga i le ainga nei. A wā ua sau le atalii o le tangata e sa ili ma whaola i lena le iloa. Ua matua i ngā wa i le latou whaalongo. A o ngā wa i le latou whaalongo, o na whaamatala loa le Yesu le whaata oto le le mina. A wā fōi wala na ngā wa i le latou whaalongo, wa latou whaapea, o le aso la le nei, o le a whaatu ai le mālo le atua. Wa ngā wai, o le sau le a Yesu i lana malanga whaatupu la aluatu Yerusalema. Wa latou loa, e latu loa Yesu, whaatu loa le mālo mo Israelu, fia loa latou. A fe mai tala tuspa ia, wa fesili ma ia te ia le au. Le au farisaio, pe o mai a fea le mālo le atua. A ua tali atu o ia te i latou, ua whape atu. E le o mai le mālo le atua, ma le vaia o mata. O lona winga o manatu ia sai a Israelu, o manatu ia sai tangata Iutaia. O le mālo le sauni iai, o le mālo e vaia e mata. Ai whai mai Yesu le ai. E le whape nalo o mālo. O le mālo le atua, e le vaia e mata. Pe mai whai upo na sutasi, ua whaalongo i nā mea o na toe whetalai atu le o ia i le whata oto. Ina ua lata ia Yerusalema, a wafo i whate i latou, o le a whaali loa mai le mālo le atua. O manatu ia sai ia latou le taimi lea. Tu o mai fo i o tātou taimi, o tu ai ngā manatu ia tātou, a tātou manatu whaapea. E vavenga umalau fia kersiano. E vavenga umalau whaatali. Langa foi o le tangata o le anganga e whaatali wha le anganga. E te whaatali wha le tino loa. E le tino mai loa le mena e te nau iai. E te valoa. E le tino mai loa tu salava pe mana ia pelelei. E le tino mai loa e whaali i loa. A o le mālo le atua, e lewa aia e mata. Ai mata o le anganga, lātou te wa aia. Mea fo ina ua maliu Yesu ma toe tū mai. Whiawhio a i leo Yesu i le lalolangi, i aso e whasfulu. Ina ua tala noa atu Yesu i o na so. Ai whaalongolongo mai o na so. Pei ai esel mea le la atupu. O Yesu lai la alu.
Fesili lo so. Fai mai fesili a so il ngaluenga na mua ono i leiva. Ua poto i latou, ona latou fesili ai lea ia te ia ua whaapea mai. Lea li ie, ona pone i ea te toe fuatai mai ai le malo ia Israel. O la ngona ia o le au so. E te ilo e tupu ia o e la ngona whaapea e te fia wa ai lo taugi. I o mata ia. Pe a e ita nei le fili. Ia i te mi fo te whaasanga le tangata whaalonga tā, whaapea Yesu. Tā ne ia. Se i e wa ai o mata i lo manu malo, ai e le whaapea nā. O le manu malo le kerisiano, e i loa ai tutonu i taimi uma. Po o lava le mea lai whaalave mai au tafa. E te overcome. Langa ua tu umai e le atua le manu malo i a tātou. Me fo le na e le fua ina ai lau walu kerisiano. Lau walu i le alii. I mea va ai au mata. I mea e whaalongo ai o talinga. E fua lava lau o eta moa i le atua. I mea le la ngona e lo wanganga. I mea le va ai au mata. E a fio mai lava la Yesu. O e whaatali ama le loto fia. O e whaatali ma le oli. E le pese fo i lea. Tusa pēna o au o te muli pēa. E le fuaina lau sau i le atua pe atimu. E le fuaina lau sau i le atua i lau taimi. Mailo le sifai upu. A e maua e outou. E le uman fai tau atu. Fai mai. A ua fetala i atu o ia te latou. E le tusa ona outou i loa ona pō ma ona tausanga. Ua tu o le tamā. I lana lava pule. Pa i le tali a Yesu na i ona soo. A watou te popole fua il nā mea. E le tatau ona outou i loa le mea na olo utamā lava na te sila fia. Pai mai loa leo le si fetalainga a Yesu. A e maua e outou le mana. Pe a fio ifo le anganga pa ia i lunga i a te outou. E fai fo i outou ma moli mau i a te au. I Jerusalema mai utaia umalava. Ma Samaria e o lava i tulu inga o le lalolangi. Ua fetalai atu ia mea ona si itia lea o ia. A o lātou va ai atu. Ua avea fo i o ia i le au. Na i o lātou luma. O le polokalame lea tua mo Yesu. Na alaina au mai Yesu i le lalolangi. Na sau Yesu e maliu, to e tu, o na alu loa lea i le langi. La ua nofo i le itu tau matau o lona tamā. Ai tu umai le ngaluenga i a tātou. Le ta umai i le mina lea, le whata oto le i le mina. O lai nau so o Yesu. I nā whaatu ia le mālo se i o mātou tilo mai tangata o mātou laval nei. O Israelu, o mātou e au mai ai le pule, o mātou e. Ai whai mai Yesu, a watou te papole. Ai a walu le langi, e a wina mai le anganga pa ia. Ai maua e o tou le mana, pe a fio ifo le anganga pa ia. O na whaia i lea o tou mamoli maui a tea. So o le mana o ngā lana ina ua uma na whai atu Yesu e whai o tou mamoli maui a tea. Le ko iai a se si mea. E le ko e whai aku a Yesu o le ala se si koukala. E le ko e o ai e ko o la sau manatu. Whai mai o na si itia loa leo Yesu i o la tau luma. A la ai pupula aku iai. E alu a Yesu ia le mea na sau e alu iai, na sau e oti, sau e maliu, to e tu, alu le langi. Lea lawa tu umai le ngā luenga i a tātou. O le tātou ngā luenga la e whai. Mea la lea whawhitai i le atua. E alu Yesu i le langi. Ai a wina mailo na nganga pa ia. Whai mai e whai ei tātou ma moli mau. O le tātou ngā luenga la lea e whai. E le ai ma se mea o le tusi pa ia, e le tau nuu. O le tele fo i o folfolanga le tusi pa ia, lea ua tau nuu.
E o fo in malanga whaatupu a Yesu i Jerusalema. Lea na whaataunu. Lae na malo ia mai e perfecta. Whai mai e ti i le asini o le tamai asini foi. O le tupu na te au mai e le wha o le tanga i nuu umalava. Whai mai, ia matua fia oe le tama whawhine a Siona. Ia alalanga fia o oe le tama whawhine a Jerusalema. Whaauta o le alu atu lo tupu ia te oe. O ia o le amiotonu ma le wha o la tanga. E anga malu o ia o lo ti e le asini. O le tamai asini foi. Whai mai, o te wha umatia le kariota i Efraima, ma le solo whanua i Jerusalema, e wha umatia foi le au whana o le taua, na te tautala foi i le leinga inu ese, o la na pule e pau mai le sami, e o atu i le sami, e pau mai le vaitafe, e o atu i tulu inga o le lalolangi. O le maula leo te whaamatala i nātu, lea na tau nuu i le aso lea, na alu atu a Yesu i langa na malanga whaatupu lea na o whaitau i nātu. Whaitau nei mo li maua mātaio, na iai to tonu i nāle taimi, whai mai na sau Yesu, alu i Jerusalema i langa na malanga whaatupu. Whai mai alu atu lea tilo i le malu. Wa o i le afiafi, o na alu ai lea, I tua tonga la wapi, le maunga o rive, i pētānia o i ngai malolo a Yesu, ai sawe whaila na ngaluenga Jerusalema. Whai mai le aso le nānalu ele na malanga whaatupu, na tilo ele malu. Lea la iai le upu lea whai mai watangi Yesu. Alu atu Yesu langa malanga whaatupu, tilo atu, se a mea iai whai ele malu. Ele o le purpose lea na whai eile malu Jerusalema. Na e whai mai eile o la na tala whai mai. Jerusalema e mai watangi Yesu. Jerusalema e mai mau pe ana outou i loa. E outou le mea tou te manu i ai ua ngalo i a te outou. Nā la na iei nei upu, lea na uwhaitau i nā atu. Ia lea li. Pai mai, ua lata i pete whake ma pētānia i le maunga o olive e ingoa. Pai mai, pai pue whātasi, ua lata i ua sila fia e ia lea ai, o na tangi ai lea o ia. Ua whaapea ane, ana e iloa o e lava le nei lau lava aso, o mea e te manui ai, a o le nei ua lilo ia te oe. La alu watu Yesu i lana malanga whaatupu. Le ai masesi o whaatali mai. Le ai masesi o fia mai. Ai ana o nai o na so o ia na ia manai, ai manai tamaiti whaatau waana iai. Whai mai na lafo latou ofu i lunga le asini. Ma lafo latou ofu i lunga le auwala. Ma lafo latou laupama. Ai sava vali, le asini ma Yesu. O le no winga le asini. O le tupu e anga malu. Na yele tusin tatou whaitau na whai mai e wha umatia Efraima, e wha umatia Jerusalema, ora na winga, se ale ma whau o Jerusalema sai ai, o lo latou tupu, e sau ma le maso, o le latou tupu e wha al tangata, e toa i le tino, ai le ai. O le finangalo o le atua, o le tupu le sau, o le tupu e anga malu, o le tupu e sau e tuulo na ola, o le tupu e sau e au mai le wha o la tanga, i le lalolangi. Mai la o tangi i a Yesu, pai mai a o le nei ua lilo i a te oe, a wae o mai i a te oe o na aso, e tanu ai le mea mauti e tie, e si o ai a te oe o i lato uma oe ita i a te oe. Mea le na tangi a Yesu. Ele o iloa i Jerusalema, le fili lale ita mai. Ele o iloa i Jerusalema, nuu ese lae whaasanga tau mai. Lae ae ka whawhao ma Eva. Lato te le o mana tua lo lato lavea ina.
Lātou te leo mana tua le whaolotanga le wa sau. Wa pau ale le mena au mai e le atua lo na alo. I le lalolangi. Na sawe au mai le whaolotanga i le lalolangi. Na sawe au e la veai le lalolangi. La e whaapele vaenga lea. La e whaalonga tata Yerusalema. Ala na ilo atu e Yesu le fili lalu walaka mai. Pai mai e iai le aso e olo palai o e Yerusalema. Pe ana e iloa lo lavea ina Yerusalema e iai le aso e olo palai. Ala lena tau nuu. Ala lena tau nuu. Na o mai nu ese whatawhea. Na o mai papelonia whatawhea. Pai mai ele iai se maa ilunga ile si maa. Na matua so loia lava Yerusalema aisea. Ona ua latou le iloa lo latou tupu. Na alu watu lo latou tupu le asolea. Latou tele iloa. E alu lo latou tupu le langi. Latou tele iloa. O lo latou tupu lea. Na latou te ena. Na latou le talia. Se io o ana latou whaasatau roina. Latou tele italia. Na o mai la le aso na tau nuu ai le valo anga lea. Na o mai a papelonia matua o lo pala Yerusalema. Wa whaalaunga tasi Yerusalema. A wa e la nuu ese matirotile mai isa o fea fo ile tau malumalu. Lela iei tato tala lela utala no atuai. Ole mina. Ona la ole whaata oto lea Yesu na tala noa mai le mina. Lena olona winga lea. O lana malanga whaatupu le na aluatu. Ai le talia. Mea le lo tato watua. E ahed lavana na upu. A ole io o Yesu e whaatino le valo anga lea. O le malanga whaatupu Yerusalema. Na ia mua mua fofola ilo na auso o mae na whaalongolongo. Le tala whaata oto lea. Le mea le la tupu. Na iloa ia. Mana tua la, le aso le na la tua Yesu, wa tangi mfano anoa, o le afiafi, sau le maunga o olive, mamalo lo ai. Ai o le tae au to e usu mai loa Yesu, sau Yesu va ai le mati. Fia ai Yesu, ai le se fua. Mana tua o le saunga le a Yesu, le la tua iloa, ka furi ese lau lau. Sau leo Yesu va ai le mati, e le se fua o le meo keo fuai. Se si fo i oi petania, si e vai se mea ai a Yesu. Vai mai sau Yesu i loa atu le mati. Na o lau. Ai lei se fua. O atu i o Yerusalema. Vai mai loa le tala Yesu i oi. Le au vai ngala Yerusalema e latu. Ua fai whaatau ngā. Ua se sele mea ua fai le malu malu. Fai mai lo Yesu. Ai se ale mea ua outou fai ai lo ufale maana o e fau mea. A o lo ufale o le fale tatalo. O le wha moe moe le na o le fale sale nga fai ai o Yerusalema o le fale tatalo. E le o se fale e fai ingi mea fale tino. Ia lava Yesu. Amene. Fai mai lo leo Yesu. Fai lo le fata oto. Fai mai. O le tangata po o le alii taua. Lai fatau ia e Yesu ia te ia. O le alii taua o le nuu lea. Fai mai wahalu malanga i le nuu mamau e su e mai sonao. Haleluia. Ona tango loa lea tuu mina e se fulu. Ia na au na e se fulu. E tofu ale tangata male mina. O le ata na e taatia ina. O le faa o la tanga a le atua na au mai le lalolangi o Yesu Keriso. E tofu ai ata ngata uma.
E kasi ale minga, e iai le longa ese nga o lea, ma le si fata oto la tau a, pera mai mata yo e lua lima. Ai tasi ale mina al tangata. Na eva ai le tusi le na ufai atu e mai Yesu, ua o mai le faa o la tanga, ile a inga nei. O le winga le o le fata oto le a Yesu. Yerusalema tau te manuia i le faa o la tanga. Lau minga lea, ngalue ina. O le faa o la tanga lea o Yesu Keriso. Fai mai le fata oto la na Yesu, wa tu fatu mina, tofu tangata malana mina. Ai alu Yesu, ilana malanga ile nuu mamau. O le winga, la ai alu Yesu ile langi. O le nuu mamau, o le winga o le fata oto na. Le la wa tu fa Yesu le mina, I tangata nei, le fo tu mai le mina ya oe mau, le ua au mai le faa o la tanga, ua e faa o la ina. Na sau Yesu fai le faa o la tanga, ma liu, pa maangalo la wanga sala, wa tanu, wa toe tu, au mai lo manu malo, au mai le ola e faa vavau ya oe mau, la walu Yesu le langi, la ua nonofo faa tasi, malona tamaa. Ale tu mai le faa o la tanga ya te oe. Le wa au mai le na faa o la tanga ya te oe. Wa ato atoa le wa faa o la ina lo wanganga. Amen. Fai mai la e iai le aso e toe saua Yesu. Le lan tato tala no ai. Fai mai sau leo Yesu fai atu. Ile si minga. Fai kule au aunga. Ia si fai aku si o mai si vaenga le nga vaku iai minga. E fai mai loa lea si ali. Yesu o lau mina lea a tau atua Yesu o le ali. Yesu o le mina lea na e au mai ate au. Le ua o mauai le si se furu. Fai mai loa Yesu. Le lei tele oe. E tele moe. Ai te whaalongo le mai. Ma Yesu le lei tele oe. Na e wha maoni sta mai mea. E te pule lai a ai e se fulu. Wa ai la le mana ia tele o le tangata e a watu i ai le wha o la tanga le atua ai loa ola. Pai maila i o lesi. Ia, lo umatai, le mina lena e au mai, le ua o mauai le silima. Fai mai le tala a le matai. Le lei tele oe, e te pule fo i la i a ai e lima. Saulo le sina ia le mina mana tua e tutusa e ese mai vaenga le lima le si lua le sitas o le vaenga le e kai kasi uma la kominga o le winga le fata oto o le faa o la tanga wa au mai ai tatou uma taito atasi e le kele le si e la kiki le si e tutusa uma lava tatou i le faa o la tanga le atua wa au mai i a tatou. Mena fe mai tala tuspa ia wa fa pe lava ona alofa mai ole atua ile lalolangi. Wa ia awina mai ailo na tali e to atasi. Ina ia le fano se tasi e fa tua ia te ia. Ai maua e ia le ola e fa vavau. E tasi u mata tou le avanoa lea. E o u mata tou le faita toa lea. E tasi al faita toa tatou te ui ai. O Yesu Keriso pe a fai e te talia. Ai mana tua fo ilal fata o to fai mai o la alu Yesu le nu mamau e au mai ai sonao ai fai mai e vatu le tusi el vaenga fo ila fai mai fai akwa ai ma to tele fia fai tupu ia no winga la le fata o to e sau Yesu Jerusalem la na malanga fa tupu ele fia fai kupu ia il vaenga le tato te fa longo ai o ai oi o se kupu. Na lato matua isu e Yesu ona ele fia fai tupu ia Yesu. Le lana ave ia Yesu la wali ia to se fulu. Le faa o la tanga lea po o mina lea. Le la o mai to alua. Ai saulo alesi. Fai mai. Lo umatai. Wa o lo le leia o o tangata fainga ta. E tele lulu ing e tele sele se mea e tele tu ua ilalo. E kele maua fo ise mea e kele i luluina. Pai mai loa leo Yesu. Oka, tei loa lau fai tau nei whaapea.
E umaloa I te pu e mai a u fai tau nei. O le kele yo ko ngā kerisiano whaapea. E tele yo kerisiano whaapea. Patulo Yesu, e te iloa lava la o hau o le tangata whaingata. Ai se ale mena e le alua i ave la umina. I o le penka. Ina ia o sau ma o maualo na taui. E te iloa le whaola tanga Yesu na ia oi, a enga lue ina, e kupu. A enga lue ina, e fua. A enga lue ina, e te manguia. La ve mai tala tuspa ia, e iloa le la au ionga fua. E lei au mai ala le whaola tanga le atua ia oi, ma ue ke polonga ai, pe ke ngau ai. Na au mai le whaola tanga le atua ia ke oe mau le ngata te manuia ai, ai ke mau o ai. E ke milionge ai. Te iloa, o tatou iai leo langa le tele, mol mel fai excuse. Le e ngofo mal tangata le nga iai le siminga le, mol fai excuse. Le o mai anei, te iloa le excuse le anga le nei tangata. Fai mai wa nofo mano noa le mina, nofo ma fi solo. Ia lale mea la maua le solo. Tela yo kerisiano fai excuse. A vatu mantua e ayate o le whaalotanga le atua. E ke maua le kālengi mai le atua, e ke maua le wala awinga mai le atua, e ke maua le kupe mai le atua, e ke maua mea malava i le whaalotanga le atua. Nau a vatu. Yes kanga whapea, mea makiva anga le whaola i ngai le maua sanka wale maa ngai ia. O le taui ngā o le whaola tanga ke riso na au mai a tātou. La ngai tele o tangata whaapea. Pa wale mea ia ola lo wanganga. Ai ke alua i le langi. Ai ke makiva. O le anganga le anga o le loko vale. Ai loa le la au ionga fua. So o se mea lava e te manuia ai. E le anga o le kingo. O le kingo, o le mawhau-whau. O le anganga, e te manuia, e te tamao a inga i le whaolatanga. O le tangata la leanga maua se fulu ma le lima. O le tangata na avatu loa le whaolatanga, na whaola ina loa lo na anganga. Pei lo sa kaio. Pei lo sa kaio. Wa lofa i tangata matitiva. A mui mai, anga le lei atu i sa kaio. E whapena fua o le tangata whaola ina, na te iloa ngaluea ina lo na whaola tanga. E ngaluea ina, Yesu laito tonu ia te ia o le whaola tanga. I lato uma o entalia o ia ma whaatua tua ilona suafa, na ia avatu ia ile manuia, e ta ua i lato o whanaua le atua. O Yesu la laito tonu ia tātou, e tino mai fafo. E te ngalue ina. Ale taui la leo lea li ile ngai se fulu. Sau loa ma. E ko a lima nganga o whaolaing. Ko a se fulu a inga o lau sonu. Wa se fulu sonu le mako au loku. Se fulu ngu ua whaolainga ilo ua olanga. Te iloa e whaolaina. E iai o ngafua. Mana tua atatou wo i le langi. Fai mai o kako ngaluenga. E muli mai. Na o le atua na te iloa lau wha maongi ngai ai. I lau whaola inga. I lau whaola tanga. O le alau mea o whai le whaola tanga na watu. O le isi tangata ua whaola inga. Ale makua popole. Ale makua polonga. O le fasili. O le ale tātou mea, le e whai le whaolatanga le wa ia tātou. Pēnga ngā avakua sili lau talinga, e maloloa ia le apea o leanga keu solo. Whapēnga male mea leanga whai le ali ila ngā avakua le whaolakanga. Ua talia Yesu sauko akuli i, Yesu o te talia oe ave ma uali ima u whaola. Ngā ngalo ia i le aso lea, ala ukalia Yesu. Ale kasi leang, ale minga leanga ave ilesi ali ilia.
Langa tele kerisiano whapea. Ua whao la inga. Ai whao peo pea. Ua whao la inga. Ai whai excuse. Ai menga ele loku ai. Whai excuse. Te iloa la. E te mauala I unga. E o lai na sau Yesu. Ile ali ila lea fia poto. Whai mai le kala Yesu. Ai seanga ele aveila uminga ile penka. Olo na winga. Ole whaola tanga Yesu. Ele fo I fua le whaola tanga Yesu. Ele fo I fua le whaola tanga Yesu. Ole mea foi la nai loa e ke whaola inga loa. E iai le fua. E ke manguia ai. E tele ngau ai. Pe ku ai le penka. E mauale taui. Po o ai ko inga kangaka whaatau waa. Po o ai le tu inga tangata e o iai le whaola tanga Yesu. A le leina nang le lue ina. Na te mauale taui. Hallelujah. Te iloa. O tala noa le atua ia te au le whiaule nei. Wa lofa lava le tino keriso. Pe ole fai mai ole whaama maina. Ole whaama maina ole tino keriso. Langa e o ele kerisiano le anga ave ele mina. Nga kele ilua. Ele anga langa mea langa fai ole moe. Ele anga langa mea langa fai ole ngofongofo. Sa ele tala alis fai fi au Olivi fai mai. Ole stangata. E anga sala fo ilei sanga mea e faia. O la ua wha o la inga. Ele ula ula, ele ingupia, ele ka aile po. Nga ke le faia seanga sala. Aile ai masanga mea o fai le wha o la tanga le atua. Ki nganga le leilonga leo kaunga sau e pese. Ngofo le leia ele fia pese. Ki nganga le leilonga lima e mwhaina ta. Ki nganga. E ngofo le leia e leisanga mea o fai. Ti nanga iailo nanga va al ngaluenga le atua. E ngofo le leia e leisanga mea e fai. E kanga le leili solo. Ma kanga I lalo le alunga. Kei lo le anga sala. Le anga sala le sau mea e fai. Nana avatu ele atua le mina ia oe. Ana te no forma tanu I lalo le. O lo alunga. Fai mai loa leo Yesu. Fai mai le matai ia. O e nana. Na le leilo ngalue ina o le mina. Ia. Na ua e mau waile se fulu. Pafetai. E ke pule lai se fulu nga. Pape nga fo ile lima. Ai sau la le ali ile nga le inkas fai mai. Oka. Lo fia poko. Tasi fo ile ma fau. E ki ngā inga u e ka ua ia lo ka ika. E ki ngā inga u e ka ua ilma kou fai fe au. E ki ngā inga u. Se le ai. E ke ki ngā inga oe. Lai sila mai Yesu. E avatu a Yesu lo taui. O le ale tu ai ngā tiu te nai e te iai. E avatu a ele atua lo taui. Fai mai loa lea. Fao le mea ia si ali inga. Ai ave malela ia se fulu. Mana ia. Ai fai mai le kala la waenga le kufa ia. Matai. Ape ave male lima. O lale se fulu anga mea. E se fulu mea la wai ai. Ai fai mai Yesu. O le tangata e tele ana mea. E foa ina I atili tele ai ana mea. A le tangata e le aisanga mea. E fao le mea la ia te ia. Mela nao le ese senga la nao whaola ina. O le si tangata wa se fulu tausanga o whaola inga. A lai ku mau ai le mea tasi. Le ai sana mea whaia iai. Le ngata lai tu mau le mea tasi. O le mea o iai. E koe kango ai. Wa elea. Koe kango ai. Wa le ise mea. Aise a. Wa sei. Wa ave ese. Peia le whaato oto le mati fo ilea. Fai mai o le si tangata na ia to le mati lana tōwine. Fai mai sau le si kausanga le se fua. Koe sau le si kausanga le se fua. Koe sau le si kausanga le se fua. Fai lo le ngalue vine. La le mea le maki le fai I.
Wa mau le whangua, kipi. Lala winga na whata oto. Sa whai mamaki. Ale mele la o iai. Ole makua kipi a. La makua sawa mai le maki. Sawa kipi. Ia Yesu a. Papena la lenga ia le minga. Ngalunga ngal solo. Fia poto ia Yesu. Atau te ilo Yesu e pule au. O Yesu nga langa o le tupu. O anga na le tupu. E pule ale kupu. Langa o ia e ona le malo. O ia e ona tangata. E pule aia po o ia ai. O ia le ai. O ia vaku e langa mea. O ia e pule ale tupu. O le tupu fo ia ona mea uma. Pai mai le tupu i le ali i le. O lau upu anga kau kala mai ai. Koe whaasala ia oi. Ngai ke iloa le leia o le tupu. O ke pule. O ke sele le mea. O ke lei lulu inga. O le si fo i lea mawhau vai e tele il au kersiano. Se ilonga e afu ko amanguia. Ai te iloa ala o le atua. E mau o lulunga ala o le atua. E whaamanuia le atua i langa pele. Mea nā lea na whai ai lea i Yesu. I ona au so o fo i lea. I le whawhinge lea. I Yesu. Whawhinge lea ngai lunga le vai ele. Wa whaola inga ngesi whawhinge. Al whawhinge. O ne makua le anga o le amie. Le amio. Whaola inga o mai lo le awali i whai mai. So le. Ai longa i lo le whinge. O i le atua. E Yesu. O le whinge lea makua. Le anga o le amio. Pe whawhenga la kalangoa. Ai le iloa e so o Yesu. O lea ua whaola inga si whawhinge lea. I le whai ngā Yesu. Langa o le tala fo inan whai mai Yesu. O la umea ai. O le whaia lea o le whina ngalo. O le na awina maia. O la e kau o maia ma mea e kalo whaia Yesu. Wa halu le aso e le ai. Ua koe o mai fo ima lau sa malia. O Yesu e la e kinga. Sawe ai ma Yesu. O la umea ai. O le whaia lea o le whina ngalo. O lo utama. Whai atu lo ia Yesu. Kouwa ai ai le whinge. O makua singa le saiko. O e sele mai le whawhinge ngale ko kele i ngā lulu. Nga kouwa ai whaakau waa i ai. Ngā la kou sele lo langa maa ngai o le whawhinge lale. Na e whai mai ai le tala na. Whai mai Yesu. O kou mangaku o koe kolu maa singa o mai le selenga. Ai o te whai atu ia autou. O le aso ala ngai ko ke sele ai. Langa o manuia ia o le tangata o le atua. E mawhai o nga e sele inga le mea. Ke le ilulu inga. Pe a whai e pei o ka ngakale anga iei le minga. Ai o mea fo ile wa vave inga maua se fulua. Asia, le halu ma le loto. Ia Yesu, tu iei longa loko a koa. Tu iei langa se lau pasenge. Ai o le mea le wa vave inga manguia. Awai mawhai anga e sawi aso sa uma. Ia e sawa e alala mai ai I e koe luako e leise mea. E sawa e alala mai I ke luako e leise mea. E leu te mana o e whaamanatu ia te oe. Ka ele o tātou in tangata o le tino. O tātou o tangata o le anganga. E tātou te lulu wha le anganga. Tātou te whaatalitali wha le anganga. Ia Yesu. Lea li ila lea ngai ele minga. Lea ua whao. Ka lo whai. O le whaata ita inga fo i lea mo tātou. Pai mai lo leo Yesu. Whao le mea lea ai ave i lea ngai ele se fulu. O le e iai mea. E tuu ina tu iai i atili tele ena mea. E te iloa oi. O le tele lava o lo tu o lo wola i lea li. O le makua kele yanga o manguia. E le whaaititi au manguia. Kei loa iei kaingi whaapea. Ka ke halu alu ku whaapea. E oso mai manatu o le tino. E whaapea nge iai. Leta o mangaku ngā le kingo. Whaapea nge iai. Pe kele o ka manguia. E oso mai manatu o le tino. Ia, ai malo a mangaku o le anganga.
E malo amana tu le nganga. O la le me fa pe e tau fia se si o manguia. Pe a o fia Yesu ya oi. Ele ma fai esesi. Ia ka ika ia makako. Nga si o ka whaafetai ai le ali. Whaafetai le ali. A e malama lava i le kia te manui ai. O la le kia te manui ai. Fai Yesu mau kupu. Fai Yesu mau wali. Fai Yesu mau whaola. E ke ai le laulau le tupu. E ke ngofo i le malo le tupu. E ke ola whaapulingi sese. E ke ola whaapelingise. Pe a fai Yesu mau tupu. Ke lota e tala Yesu le ina ua umana fai atu le au whaola inga ia. Le si la au whaola inga nganga lue ina le leilo la tau whaola tanga. O le si ngā fi solo. Pa au ale me loku le au le IM. Ai le ai ma se vi inga o Yesu e mauai. Pai atu loa leo le si ana tala na. O latou umala na lena le mana na o e fai au mo latou tupu. E lua tu ai ngā tangata na ina. O tangata ia petolu. O tangata na whaola ina. Na latou maua le taui. Ma le tangata na maua le ava noa e whaola ina. Ina avatu iai. Mai tala tu spaia. I latou uma o entalia o ia ma whaatua tua ilona suafa. Nei o le afo ile si mau le fai soa kia. Le fai soa e tia kako mau fo inga. A wau whaapea lava o nā alofa mai o le atua i le lalolangi. Na ia awina mai elo nā tali e to atasi. Ina ia le e whano se e tasi e whaatua tua ia te ia. Le alawa maua le ava noa e manuia i le ali i le anga fai excuse. Nana maua le ava noa whaola inai. Ai le whaatua tua i le tupu. E le whaatua tua ia Yesu. Nona winga la. O lesi vai angai to olua. Maua le taui o le whaola ina. O lesi kanga whaola inga. Fai excuse. Se ilonga o mea o le kingo ko apula maka. Ai lau lua mea whaale anganga. Moe. E saula Yesu. Le taimi le saua i le tupu. E maua ingale i ungo tātou. Ai la malesi tala le Yesu fa mai i latou uma lava na mumusu e faia o mo latou tupu no winga tangata la lang au mai e fasioti o luma pe a faina e mana tua tatou fai tau ngā tusi ya pi ia le ali tasi ale te manui ai fai Yesu mau tupu fai Yesu mau wali e ke musulo e fai Yesu mau tupu. Ya. Ai fai le lakapi mau tupu. Fai au tupe mau tupu. Fai lo malosi mau tupu. Fai se si mea o le lalolangi mau tupu. Ele leanga mea ia, ele leanga kupe. O mea nai au na ia tātou. Tātou e au na le tupu. Langa ole mea lea nā laina na whaata whea Yerusalema, whaata whea Iutaia, Israelu. Ona ua latou whaasa tauro latou tupu. Ona ua latou o ese malo latou tupu. Ua latou wifo i tupua. Tu umai fo la ia tātou le a inga o le atua, le LEM, o le wha o la tanga lea mo tātou. O Yesu Keriso. Na au mai o le mea lofa lea le atua o Yesu Keriso lo nalo. Na au mai i le lalolangi. Ina ia whaola ina le lalolangi. Le ngatana e whaola ina e te manuia i le tino. Aua ke whaola inga ai ke polonga. Aua ke whaola inga ai ke whalolo. Aua te whaola inga ai te mativa. Ya. Pale anganga lau ia le ali langa le whaola tanga langa e tele o tangata tau tala whaapea uma meile lotu Kerisiano whaia ina ele o yeise fua o longa whaola ina ele o tino mai lona whaola ina amene o tātou tangata Kerisiano e te iloa nae e ngalue ina lau whaolatanga o nae work.
e te whaafetai I le atua I mea uma. E te whaafetai I le atua mo le whaolatanga. E te whaafetai I le atua mo lau to'alua. Whaafetai mo lau whanau. Whaafetai mea naua e maua. Whaafetai lau wala awina. E te ola whaafetai lava oe. Ai se ai te ola whaafetai ai. Langwa e iloa anga le ai le whaolakanga. Ka lo whai a tātou. So le whaamalosi lai la inga o le atua nei tae au. Tā o fi mau Yesu Keriso, o lou whaolatanga, o lou lavea ina. So ia tātou te pei o lea li I lea, malanga minga, lea ngā ngoa I le solo solo. Langa ano noa nei le solo solo, e le ai sau mea e whaia I ai. Ngā o lea, ngā o lou woi, ku wa I le kama, ku wa I le whangau, ku wa I la whai, ku wa I le whaiwheau, ku wa I pai. Te angongoa ngei solo solo lau whaoltanga. Tuu I lau whatu. Tuu I te tonu I a te oe. Na e wa aila ia. E ke pule I a ai e sefulu. E ke pule I a ai e 5. O oe o le tangata manu malo. O oe o le tangata oli oli. Aisea, a ngai wa ai o maka I le winga o le whaolatanga. O lau ko alua nga whaalonga ka. Ngā wai ei le suinga. O lau whangau ngā whaalong kānga waile suinga. E te whawhetai ai le li. O fua ngā le ngalue ina o lau whaolatanga. Wai ei le suinga I lau ainga. Wai ei le suinga I lau whanau. O le fua le ngā. Ai a whapea. O le o mai ange ngā le lava e ke ngā e ke sai. Fesili. Pesili I folava o ia te oe, pesili au ia ke au. Ai sea ele mea wa kua inga kakala ngai asingi. Pai mai Yesu yonga o e te tala mai le asingi. Le ata na le whaolatanga. Le pule a Yesu e kakala mai le asingi. Le sikeru sianga wa levanga whaola inga. Ala e ngongoa lava ai. Ngongoa e le pepelo. Ngongoa e le whaikonga fiki. Ngongoa e le ingupia, ngongoa e le whaikaanga, ngongoa I tuina nau, lae ngongoa e le ikakalanga alanga asingi e mai ki a Yesu. E le I whaia Yesu maona tupu. E le I whaia Yesu maona pule. Ai o le kile nai te manuia ai. E ma whaia nga whai mai wa e whaolainga, angai ke pule a oe a oe. Peia al kangaka lea ngaku uli solo solo. Ele I kuua I le loko, ele I kuua I le faku, ele I kuua I le mafau fau. So a o lai le aso e sau ai le tupu lea. E whai mai e alu le nuu mamau e au mai songa au. Kei loa oe le ngamia. Ele I maua fua le ao Yesu. Na au mai le ilona tamalo nga au. Amene. Ele I ka whao a kupu. E whapena fo I tātou. Vi ia ele nofo a tātou manguia. E alang kako manguia. Ina ua to otuli o tātou vai I le tupu. Wa kako wifo I le tupu. Wa tātou ana I le tupu. Wa tātou ngā wai I le tupu. Langa o le tupu lea. Ele I whaingo fie na maualonga kupu. Nga sau woki wha asa tauro. Wha mangalo I le anga sala au. Toe tu Yesu alu I le langi au mai le umangu malo. Le o wola mangu malo ai. Ai sea, langa le o whai malo I malo le tupu. Le malo e wha avavau. Pela le tala no wha tumua mua. E ma vae mea uma le lalo langi. A o le whai al fina ngalo le atua. E tu mau e wha avavau. E le fua uma le kaimi. E fua uma la kapi. Ale kako ke o mai lava. Whaakali mai a Yesu I a tātou. Ngā o mea a Yesu e whaavavau. Le mea la. Uma lakapi, ku lakapi. Sau e fia I a Yesu. E ke pake ai oma e kapua I lakapi. O I mea Yesu. Sau e ave uma I ai oe. Awa ke whaangoa ai o. O te alofa I toa Samoa.
ngai kamalae. Al mele o ke whaangoa se o le au kapuai. O ka le whale lau ke ngofo ai I luma le roundabout. Ia o ngai whai whawhia fianga ale au kapuai. O lau ke fia mafuta I le ukupu. Ai whaalongo aku whaahola pasika. Whaahola me ngai ka mai ki sipi. O ka pepe se inga. Ai o manatua lo le kala fo ilea. O kapuai akua ilea li. Wa ula. Wa o wina o ke le whaasanga kau ia lako. Ke whaasanga kau ai asakangi le alanga o sakangi le whaapongisao lako maka. A umanatua lo filisikia le nga o mai e whaalawe lawe il kaulanga Israelu ma Samuel. Pai mai lo Samuelu le atua. Se I whaapaa e ase whai kikili. Ia mea nga, le mea na mai le atua whako. Le atua, wa whaalawe lawe ke le vai. O leo ke maafuka ku ia te oi. Whaako mai le kimu whaapaa e whaki se. Ke le masalo po se mingu, ke po se lua mingu. Nga paa le whai kikili, ko ma le kimu, ka apelo ma le kengi le whai lako parade. I lalo ai al whale o sana. La ua kimu le mea. Au mga kua lo se usana le ngā alwe whai mai ma whaakau. Olivi. Woi, o saulo I lalo u kui whafua. Le tua ka ofi ale kimu se. Taylor, na ka ofi le kimu. O viri lo I lo usan. Livi, sau ngeia awanga e koe pio I se si mea. Sau ngei, o le ka ofi e sur kimu. O oe, saulo. Nga o mai a Livi ma chou me kongo le fale. Ai koe kimu lo, o le kimu ngala nga. Ma ele koe o mai, nga koe la. Ele koe o mai la wale I le fai lako parade. Boa kwa mawa kuai. Vi ia Yesu. Fai Yesu mo tatou tupu. E tu umai ai Yesu le pule ia te oi. E te soli ai ngata ma akarava. E te overcome ai. Ai whaalongo ngai mea ngā ai oso ai lau palau vale. Ia wakulo se u whaangau whailo e malau launga. Ia ngai an matu tala no angal ngā fiafi. U whai aku vai. Po mea lalo langi lai ke ngai umel ka kou launga. Ia u fia se u whaangau ngā launga. Vi ia le ali. Whai Yesu mau tupu. A wai ai le aso e sau ai Yesu. Ta lofala. Te mana tua le tala le na ufai atu. Whai mai le tala le si vaenga. Whai ako ai bako. Whai atu iai. Ma kou ke le fia whai tupu nata nata. Te ilola. E ai le aso e sau ai le tupu. Sau lo le tupu whai mai a. Whai mai. Au mai mata ngata nana mumusu e whai a mo latou tupu. E fasioti e unuma. Ole mena le la tupu le aso lea. Tangata ele fia whai tupu ia Yesu, le a fasiotia. A o tātou kerisiano na fia whai tupu ia Yesu. Oka, o le a eva ai le manuia o le atua. Le kerisiano foi e whaatala pelo, ia o le a tangi foi na aso. Wato e whao le mea sai a te ia. E tu umai lava lal na whaata oto i le teimin nei a tātou o le happen, o le e tupu. Ia tātou ngā lue a ina lo tātou whao la tanga. A wai ai le aso. E sau ai le tātou tupu. Ia, tātou oli, ma tātou fia vi ia lea li wala au atu le au whai pese. E o mai I. Amen. Thank you, Jesus. Te iloa, au te whaatanga alu I le atua. Alu moi. Alu whaamaoni. Langai mawai le lalo langi mauna tu ina nau. Na o le lava na te whaia le whina ngalo o le atua. E tu mau e whaavavau. Whai mai wa sau Yesu Jerusalema. Tilo Yesu wa tangi. Pai mai wa tangolo Yesu wa whaamamale malu Jerusalema. O le ata le nā o le taimile nei a oe maa.
O oe maau o le malu. O le malu faaleanganga. O le Yerusalema faaleanganga. O le tātou ngā luenga la e te tau na whai. I le taimile nei. Whaamamalo malu. Tafi lau malu. Tapena lau malu. Ia avea lau malu o se malu tatalo. Pai mai Yesu, Yerusalema. Ua outou whaia le malu o lo utama maana o e whao mea. Ai o te whai atu ia te outou o le malu o lo utama o le malu tatalo. O whaapei ilo o langa tatalo le taimile nei. O oe o le malu e nofo ai Yesu. Ia avea lau malu o se malu tatalo. O se malu e mafuta i le atua. Awana o se malu e tuu ai le lapisi. E tuu i ai le ngasu. Thank you, Jesus. Pai mai wa ui mai Yesu Yerusalema. Wa sila solo, wa tangi. Pai mai, ma i mau pe ana e iloa lo waso, e a sia mai ai oe. A o lewa e le iloa. O lae, e anga mai le fili Yerusalema. O lae ika mai le fili. L.E.M. Kerisiano. A fai o oe o se malu tatalo. E ke iloa le asi. Le aso e asi ai oe. E le whaate ia oe. O a mea nai tumu ai. Lau malu. E ma fai ana tumu i mea lelei. E le ongi mea lelei mai le atua. O a wa mea lelei. E ei taimi, e halu lau mafau. I lea mea, ua ngalo ai a oe mao. O lai fia tala noa mai Yesu. O lai fia mafuta mai lau tupu. Me mai tala tu spaia. E a mata i ona pōnei, le whaamasinoga i le ainga o le atua. Pai mai la ia, a fai o lewa a mata le whaamasinoga i le ainga o le atua. O whea tū mai e le whaale matau. O whea tū mai e le whaalongata. Kerisiano, o le taimile nei o le whaamamaina o tātou. Aua e te ita, pe a malosi atu le upu a le atua, pe a whaatonu atu oe, i le upu a le atua. Leanga leana sau Yesu ilo na nuu, ele Italia ilo na nuu. Lea la wa fio mai lea nganga pa ia e nofo ia tātou. Kerisiano, talia lea awa onga lea nganga pa ia, talia le fautuanga lea nganga pa ia, talia le leo lea nganga pa ia na ia oe maa. Taimi ale nei o le tapena o tātou, whaamamalo malu. Leanga o le kālesia e sau Yesu e watu. O le kālesia e leise ila. Le ai se pona. La usu mai tātou pese. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ele fo i fua le upu le atua. O lo wale nga wai ai. Hallelujah. Tā mai tātou pese. Tu ina tulel tama. Koro mama se te ya mamana. Koro mama ke te. Hallelujah. Le mena te yai. Hallelujah. Yesu ya te au. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Tato tu lai mai. Hallelujah. Let the Holy Spirit. Hallelujah. Ole malo tangata. Eva ai tino. Ale malo le tua. Eva ai le nganga. A fai wa tautala le upo le tua i lo loto le nei tai au. Do your part. A fai wa manuia lo loto le upo le tua. Do your part. Repent. Fa maulalo. Mai fai atu i le tua. Fa mangalo maya. Tele taimi. O tele fa mua ai oe. Ai o te fa mua i si mea ma vai. O te fa mua mea e pala. O te fa mua mea e uma. O fa longo i lau upu. E tu mau loba oe. O le ola e fa mabau. E tu mau. O le fai alo fina ngalo e tu mau. Hallelujah, Jesus. Sia tu ai leo lima. Ai langona te tau luma nei. Te talo mo oe. Manaya. Ai langona foi. E te tula ma le mena te iai. Ma te talo atu i le tua. Manaya. Be real, Christian. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Koro mama ke teya mamana. Koto toya papara mama koe. Yere mana koto toya mamana. Koro mana ke teya papana mama. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Stasi mai. Tusi e luka e a mata fai upu e se fulu lai lunga i le tala ma le mafua anga e a lai o nalu i Yesu i le faleo sa kaio ona wha matala le ia o onga i Yesu
o lo ta oto ai se mata u silisili e alai ona aua ne e misia le avanoa wa e mawaina taile atua o le finangalo le li ia te oe ia ato atoa mai ai lo a inga e o lava i lo wola faaleanganga. Sa kai o tangata fai pisinisi alo fa matala ia o onga ia Yesu le tu leo le atua. God is a businessman. Le atua fai pisinisi. E fa matala le manuia o le tangata fai pisinisi. Ina ua liliu e Yesu lona loto ia Yesu. E mele tala a Luka na watu le mina a o le loto sai le tangata na ave i le mina na manuia ai na mana o e au nei le tupu ia mea uma na te whaia, mea uma na te maua, na te whaafoi i le tupu. Me lena manuia i le tangata na iei le mina. Langa laia te ia le pule a le tupu. Me lena na wha manuia ia le tupu i le tangata na manuia i le mina. Whamai e a vatu ia te oe le pule. E te pule ai nu. You will be in charge. Because you have the authority of the king. Langa a sau le tangata malana manuia i le fale o le atua na te ilo le leia fai mai e leo se fale whaatau o le fale o le atua o le fale o le manuia o le tupu. O le manuia o le tupu e le na o mea ia maua i ona lima. O le manuia o le tupu o le vao le au auna i lona matai. It's a relationship. That's where prayer, true prayer, real prayer comes from. Tatalo moni ia ma tatalo le lei o tatalo e iloa i le vao oe malou atua. Hallelujah. Na vai lea e te le failo fale tapua i ma fale whaatau oa. E failo fale tapua i ma fale o le mafutanga lata oe ma le atua. Amene. A faie te manao e te tino o Yesu Keriso o ia o loutupu, o ia o loualii. Fai le tae ao le nei, o le tae ao e te tino ai. Ai se a langa a e au auna a avatu ia te oe se mea iti e pei se mina se tasi e faa te le i le pule a le atua langa na e te mana o e tuu lou loto i le vao oe ma le tupu o Yesu. You will serve the king langa o le mea leanga faa le tonu o le tangata na ave i le mina e tuu solo fai mai o le a ua fai le tupu. Leo la e sele le mea e ke le iluluinga. He divided himself mai lona tupu. O ngofo ia ma ave ese longa kupu ma ia. A o le mea lenga avatu ia ke ia. O le mina le tupu. Alright? E vai le ta uai. E saulo leo le fale fai minga. Ai le ai o le fale relationship o oe ma le tupu. Hallelujah. Te mana te tau tino tu le nei tae au te whatai tai mai e te talo le nei. Whai ai Yesu mau walii. Whai Yesu mau whaola. Whai Yesu mau tupu. A watu e le atua se tā leni a te oe. E te ngalue ina malou loto. E te fialu a watu i le tupu. Leanga e le ngā o le mea ngā watu i a te oe. A ua avea le lima fōa i o le atua i a te oe. Ua whau mai ai le mafutanga lata o oe
ma le tupu. Hallelujah, whatetai mai talo leo whaalatanga Yesu Keriso. Whaafetai lau upu moa. O te manuia I lau upu. O au o le tangata angasala. Aua e maliu mo au. O lou alofa tu noa. Wo mau ai le whaaolatanga. Yesu Keriso. O le aso le nei. O te tautino I lo ngotu. O Yesu Keriso. O lo tupu. O Yesu Keriso. O lo wali. O Yesu Keriso lo watua. O au le nei mo o e Yesu. Tuina tu lo wola yo ao. Ele ai se pule. Na o e lava. O oe o le pule I lo wola. O oe o le pule I lau foai. O oe o le pule I a te au leo auna. O te au auna I a te oe lo tupu. O te tua I au luma I le nei tae au. Tau tino e lo ngutu. Tali tonu e lo roto. E tau a mia tonu ina I au. A wau a whatu ina oe mai le tunga mau. Ina ia o wola I le whatu atua. Ina ia o wola I lo toe tu Yesu Keriso. Whaafita Yesu. Wa o whaola ina. Amene. Watu leo sau pati mo Yesu. Thank you, Jesus. Now, follow along, my Lord. Can you stretch up your hand and pray for them? Latu umane. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amul mole sumai. Fafengainga. Pastors, can you come and pray for this family, please? Sumai. Come on. Come on, yeah. Just my name. Nan sumai lu inete. Pa iatu iate lato. Natu le ingal nei. I lo suafa fama. Talo mai mo tonu ma choice mal whanau. Can you pray for them? Thank you, Lord Jesus. Yes. Hallelujah. If you come across a warfare, afet sila fear le aingal nei, tina mana umil fa malolonga. Can you pray for her? If you come across a warfare, ai langona se tau te whaasanga tau o ingal fili. Tatu tuli mana le ngang pa ia. Thank you, Lord. In the name of Jesus, I speak healing. I speak healing. Thank you, Holy Spirit. Ma korobasu tere mama. Power. Power. Yes. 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 In the name of Jesus. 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 Thank you, Jesus. Yes. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Power. In the name of Jesus. Yes, let it down. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Ma korobaso. Power. Power. Thank you, Holy Spirit. Power. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Korobaso terena. Wonderful Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Go. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. I rebuke the spirit of death. I rebuke the spirit of death. Thank you, Lord Jesus. There's power. There's power in the name of Jesus. There's power. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
ai mai mātou. Tai mea alofa o le anganga. Ai mātou te tautala I mea lilo. No mea alofa o le anganga. Tai te totoina maamataina. Me fou lo mātou ola. Oi mātou o malu malu e te awhio ai. Na ia whai mātou o malu malu tatalo. Malu malu e mafuta ia te oi. Au te amataina. Na ingol tamai atonu. Te tōlo sa taulo. Lau atola au e te tonu o le ainga. Lata lata ai la ua ma le whanau ia te oi Yesu. Ai alo fina ngalo, let your will be done. And this family, Lord. Bless them. It's such a blessing to know you more. Father, we thank you. Tailo pai, ya Emma. Te te whaamawhana whana ilona loto. Na ia I loa. Malo loto ia te ia. Pe whaamawai I siona tina I le tino. O le ola e whaavavau. O saunia Yesu. E mapu iai le tangata o le atua. E nā voina e whaamawhana I le kālesia. Awhatailo mātou tua ngā lua lo nganga pa I ele nei taia. Thank you for your word, Lord Jesus. I ia oe whaavavau. Tātou alalanga whātasi amene. Okay. Can you take a seat, please? Ja, vi ia le li nei tai au.